Eis-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál reformadu Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur, husu militár sira atu kuidadu ho manobra polítika. Tenente Jenerál reformadu Tito da Costa Cristóvão Lere Anan Timur apela ida-ne'e durante nia diskursu iha serimónia aniversáriu FALINTIL ba dala 20, ne'ebé hala'o iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, kuarta-feira, loron 2 fulan Fevereiru tinan 2022. Nia mós dehan, polítiku sira bele iha diferensa no halo ameasa polítika oioin, nasaun sei estavel nafatin, bainhira instituisaun militár no PNTL hakmatek. Ba militár sira hotu, ha'u husu imi-nia neutralidade ho apartidarizmu. Kuidadu ho manobras polítikas. Ami ne'ebé de'it, só militár ou ema ne'ebé kaer kilat mak bele estabiliza nasaun. Polítiku sira bele han malu to'o ne'ebé. Nasaun estavel, bainhira instituisaun militár ou polísia hakmatek. Exelénsia, ita família nu'udar núkleu no pilár importante iha sosiedade timorense. Ninia ezisténsia mak baze ba instituisaun Estadu nian. Tanba ne'e mak família presiza armonia, unidade, estabilidade no haksolok iha uma-kain ida-idak nia sosiedade iha ruma sira-nian. Timor-Leste nasaun ki'ik, ida ne'ebé lokalizadu iha kontinente Ázia, ne'ebé naran boot, tanba ita maioria nu'udar sarani katóliku. Ohin loron, ita haree no akompaña mosu dekadénsia morál iha sosiedade. Ema oho malu, divórsiu, prátika abortu, infidelidade, krize lideransa, falta edukasaun sívika ba kamada joven sira, pornografia, lian folin kompativel no seluk-seluk tan. Ha'u husu nu'udar imi-nia komandante, lakohi akontese iha instituisaun FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste nia laran. Ita-nia fiar no prestíjiu ba iha povu nia oin, ita presiza respeitu, kuida no kona aas, tenke hetan domin no respeitu husi ita-nia povu. Nune'e husu nafatin ba militár sira kria pás no estabilidade iha instituisaun F-FDTL. Loron ohin sai mós loron ikus ba Lere Anan Timur nia rekursu militár tomak durante tinan 47. Reportajen Adaza Vieira, Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.